Yan, Webes, sa ika-29 simana sa ordinaryong panahon. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat, prayer for the gift of life of Cecilia Orilla, sa kahagadan ni Nika Joy P. Orilla. Sa kahagadan ni Viol Bernal. Pasasalamat man ni Rio and Weng. Para sa espesyal na kahagadan, prayer for good health of Irene Can Messenbird family. Prayer, special intention for Philippine Nurse Licensure Exam sa kahagadan ni Harriet Pantino Lumbao. Prayer to pass the board exam of Hannah Erica Magallanes, Can Magallanes family. Prayer for healing and fast recovery of Andre sa kahagadan ni Joey and RB. Prayer for gift of a cure for Obaldo sa kahagadan kan Sarong Liboti. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para sa kalag ni Lulu Fe, dulot ni Meds. Para sa gabos na kalag, dulot ni Mr. and Mrs. Betty Abinal. Para sa kalag ni Beda, dulot kanon ni Noni Nation and family. Asin sa kalag ni Oriel, dulot kan Aldea family.
Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, sa sinawiton niya to, an awit sa pagpuon. Good morning. Sa ngaran ka na ba, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurang nan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Webes, espesyal niya ito ining idinudulot sa tuyang mahal na patron, ining sa tuyang Santa Misa, kisan Judas Tadeo. Tamang-tama ngunyan man na aldaw iyo naan, ikalimang aldaw kan sa tuyang Misa Novenaryo sa pag-andam sa maabot na kafiestahan niya sa Martes, Petsa 28, kaining bulan na Oktubre. Ang tema sa aldaw na ini, ang paglaom na nagtatao sa tuya nin kusog na padagos na magsunod sa sato kakurangan, sa tahaw kan mga pagbalo, sa tahaw kan brownout, asin inconveniensya sa tuyang buhay. Hope that stands firm in following Christ. Midbilon ta, ang sa tuya pong mga pagkukulang, lalong-lalo na mga panahon na kung sa kita nawaran, nin paglaom asin pagtubod sa mahal na Diyos, asin naguntok kita sa paghingawa niya itong makasunod kay Kristo. Ihagad niya ito ininintawad, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang. Sala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadaan sa toong mga kasalan. Asindarhod kita sa buhay, dadaing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, Diyos na sa muyang Ama, ipinahayag mo ang sa imong pagka-Diyos, sa paagi kan paghulit nin sa imong apostol, na si San Judas Tadeo. Itugot mo, na ang sa iyang mga pamibi danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakul pa ang magtubod sa imo. Inihinahagad mi, sa ngaran ni Jesucristong kagurangan niya mo, sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade kaiba kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enod na babasahon ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Ako nagtataram bilang tao, tanganing matabangan ang siindong kaluyahan. Kaito, ginamit nindo ang siindong mga hawak para sa karatan asin sa karumputan. Ngunyan, gamiton manindo para sa katanosan asin sa kabanalan.
Kun kamo mga uripon nin kasalan, di kamo nasakupan kan katanosan. Anong karahayan anako anindo digdi? Mayo, kundi mga bagay na ngunyan ikinakasupog nindo, huli taan siring nagawi, nagtatapos sa kagadanan. Alagad ngunyan ilinigtas na kamo sa kasalan, kamo naging mga uripon nin Diyos, asin an bunga kaini, iyo an kabanalan, nagdadara sa buhay na daing kasagkoran. Kagadanan an ibinabayad kan kasalan, alagad ang regalo na itinataon nin Diyos, iyo ang buhay na daing kasagkoran. Diyan kay Kristo Jesus na satong kagurangan. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangan. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Paladan ang tao na dai nagsusunod sa hatol nin tampalasan, na dai naglalakaw sa dalanin makasalan, dai nagtutukaw sa kaibahan nin mga paralanghad, an sa iyang kaugmahan yaon sa tugon nin kagurangnan, tugon na siyang pinaghuhurop-hurop aldaw banggi. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Siya nakakabain sa kahoy na itinanom sa tampi ni nagbubulos na tubig, kahoy na nagbubunga sa takdang panahon, na ang mga dahon dai maluluyo sa gud lamang, ang gabos niyang gibo na papakarahay. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Bakong siring kaiyan ang mga tawong tampalasan, ang mga ini nakakabain sa ata na ipinapalid kanduros, binabantayan nin kagurangnan ang dalanin mga matanos, alagad ang dalanin tampalasan sa iyang rinaraot. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah, hallelujah. Sabihon mo, Diyos nagdadangog ako sa mga tataramon mo. Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Ulay ni Jesus sa mga disipulos, ako napadigdi sa pagdaranin kalayo sa daga. Day ako nin ibang kamabutan kundi nalumaan. Igwa ako nin sarong bunyag na akoon, asin kaniguan nagayuan sa kuyang kamabutan na iyan mautob na. Taguho na kamo na ako napadigdi sa pagdaranin katuninongan sa daga. Bakong katuninongan kundi pagkabaranga. Huli tapuon ngunyan, ang pamilya na may 5 kaayon, mababanga, 3 laban sa 2, asig 2 laban sa 3. Ama, laban sa aking lalaki, o aking lalaki laban sa ama, ina, laban sa aking babae. Asin aking babae, laban sa ina. Panugangan, laban sa manugang, o manugang, laban sa panugangan. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kagurangan. Pagomaw sa imo, Kristo. Good morning po. Good morning, Father. Ngunya na aldaw, nakita nagkakatiripon sa pagtaong onras sa tuyang mahal na patron, aldaw na Webes, pigpapagirumdum kita kan paglaom na dapat igwa ang dambang saro sa satuya. Ang konteksto kan sa tuyang mga tema sa daog kan siyam na aldaw hanggang sa kafiestahan, iyo an manunungod sa Jubilee of Hope na kita dapat pano nin paglaom sa tahaw nin mga pagbalo, sa tahaw kan pirot na namamatian mo ngunyan, dahil ka dapat mawaran nin paglaom. Kaya sa aldaw na ini, ang tema po, itong paglaom na magtatao sa tuya nin kusong na sa tahaw kan mga pagbalo, asin kadibisilan, padagos kitang masunod
sa satuyang kagurangnan. Lola, sa tahaw kan sa imong pirot, padagos kang madangog kan sermon. Yan. Iyan ang tunay na paglaom. Anong koneksyon po kay ini sa satuyang ebanghelyo? Hilingon ta daw. Sa intadig di makukuaan, inaapod na paglaom. Sabi kan sa tuyang kagurangnan, napadigdi ako sa pagdaranin kalayo sa daga. Day akong nin ibang kamautan kundi na lumaad. Aber daw, hain dyan ang paglaom. Napadigdi da siya sa pagdaranin kalayo. Bako man siguro itong kalayo sa Kamuning, sa DPWH building, duman sa Manila, sa Quezon City. Bako arog kaya nag-ibig sabihin po kan sa tuyang kagurangnan. Ang ibig sabihin niya, na ini, kalayong ini, nangangahulugan kan konviksyon, determinasyon, na dapat igwa ang lambang saro sa satuya. A burning zeal, a determination that purifies our heart. As inining conviction na ini, iyuman po ang mapakusog kan sa tuyang pagtubod, na sa tahaw kan mga pagbalo, sa tahaw kan pagkabaranga, padagos kitang masarig sa kagurangan. Diyan minalaog ang paglaom. So, enot na puntong, magayon na paghurup-hurupan ta. Ang tunay palan pong paglaom, iyo itong naglalaad sa ninpusog buot na magpadagos sa buhay, magpadagos sa pagsunod sa kagurangnan, day maghanap nin konbinyensya. Tan pagsunod da kay Kristo is not a walk through comfort zones. It is walking through the fire of faith. Ang pagsunod sa iya, bako supaghanap kan sa tuyang konbinyensya, as in comfort, kundi nakita magkaigwaning kusog na hinguwahon na maglakaw sa katotoohan. Hope that stands firm is not wishful thinking. It is the courage to remain faithful even when faith cost you something. Mas kinagahagad ining pagtubod na ini, nin sakripisyo. Nagahagad ang pagtubod na ini na atubagon asin pa sa nunyato ang sa tuyang mga krus sa buhay. Kaya magayon na sa nadong ini arugon niyato si San Judas Tadeo, ang patron kan mga imposible na kita man kapit tuko sa paglaom asin pagtubod. Bako dahil ta pasil o daing pagbaluan buhay, kundi dahil ta si Kristo ang sa iyang pagkamuot, ginigibo niyang posible ang gabos na imposible sa satuya pong buhay. Kuminsan kaya po, kita daa, tigiisip tandaan paglaom or hope, gari wifi na makusog sana kung harani sa signal. Maski offline, ang paglaom dapat padagos na nagsasari sa mahal na Diyos. Ikadua, mahiling ta po digdi sabi kan sa tong kagurangnan, naguhuna ka mo na ako napadigdi sa pagdaranin katuninongan sa daga. Bako, katuninongan, kundi pagkabaranga. Nagpapagirumduman mensaheng ini sa to na maabutan panahon na kita mismo magkakabaranga. We will have a divided hearts. Sabi nga ni digdi, tulo laban sa duwa, duwa laban sa tulo, ama laban sa aking lalaki, ina laban sa aking babae, panugangan laban sa manugang, manugang laban sa panugangan. Ngata, dahil minsan we have really to choose between comfort and commitment. At siya na ngaya ako masimba ta brown out pa. At siya na ako masimba ta mauran. Day na ngaya ako maserve ta. Napipirot pa ako. Mga arog kayan. We always seek convenience.
sa buhay niya to. Instead of choosing commitment. O, dahil na ngaya ako mamembro sa choir, dahil na una ako ma-practice, dahil manapansit na isnakan. Something like that. So commitment tapos so convenience, comfort, and itong inaapod niya, itong conviction. Ngunyan, pigpapagirumdum kita, to follow Him is to decide daily where we stand. Sa imba talaga kita nakatindog sa atubang nin mahal na Diyos. Iyan ang ihemplo na ipinahiling po sa tuya ni San Judas Tadeo. Sa tahaw kan persekusyon, sa tahaw kan pagpasakit, nanindugan ining sa tuyang patron. His life teaches us that when we stand firm in Christ, hope never burns out. Dahil nawawara, kundi inilugod na kakalako. So, ngunyan po na sa kinapan, pano nin, sabi ta kaiyan, kompromiso, lalong-lalo na manungod sa katotoohan. Arugunta po si San Judas Tadeo. Hold your ground in faith, even if it means standing alone. Narumduman ko sa istorya kay itong sarong nag-uopisina. Igwanin nangyayaring anong apod kayo ng irregularity sa iyang opisina. Mag-ako nin suhol. Pero nagsayo mainita, oral daw pala nini nagsisimba sa St. Jude. Tigsarabihan siya kan sa iyang mga kaopisina. Gari ka naman ngaya si St. Jude. Kaya ka nagka-discovery so korupsyon o irregularity sa opisina. Nagpasalamat sa mga kaopisina niya. Maray nga nin ngaya, taigwa kita nin St. Jude. Minsan, solo sa nakita. Dahil iyon na ngayon yung nakasanayan digdi, nag-aako nin kickback, nag-aako nin suhol. Bako naman ngayon ini sala. Pero may mga tao pa man na naninindugan kung ano ang tama. Minsan iyan ang kahulugan, kan tunay na pagsunod sa satuyang kakurangan, manindugan sa katotoohan. So sabi nga ni kayan, a single flame can still light up a whole dark room. Maski saro sa ng kandila, makakatauman iyan in liwanag. Sana iyo iyan kitang kandila na iyan. Sa tahaw kan kadikluman, kan kinapan, magsirbi kitang ilaw, paglaom, para sa inda. Lugod pa man ang paglaom asin pagtubod sa Diyos, iyo iniyan magdara. Tanganing sa tahaw kan sa tuyang pirot, sa tahaw kan sa tuyang mga tigaagihan na pagbalo sa buhay, padagos man giraray kitang magsunod kay Kristo. A hope that stands firm in following Christ. Amen? Sangaran ka na maaki asin Espiritu Santo. Amen. At siya na su pamigpinin banwaan, 6:45. Yan. Andara kasi
Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang. Maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Ako un manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Kakurangnan, sa pagrumdum niya mo kan kamurawayanin sa imong apostol ni si San Judas Tadeo, ako aan sa mong dulot asin darahon mo kami sa maninikong pag-ako kan mga banal na misteryo. Ininahagad mi, huli ki Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. An kakurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas an mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kakurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoo, dapat. maninigo asin dapat. Patanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kakurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, asin daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostolesan sa imong simbahan, tanganing inimaging danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga. Asin magtaonin mga langit nun nakatukdoan sa gabos na tao. Kaya ngunyan, asin sagkod paman, kaibakan bilog na hukbo nin mga angheles, dusay sa imo an isip kaming nagsasarano, nagkukurahaw asin nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadaan banal, burabod nin gabos, nakabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini taynian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray, na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson, para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagod na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ni buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon, kan Espiritu Santo. Girumduma, kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinapan, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong obispong, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, at sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwa. Asinan kabos na mga gadan, tangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami kabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sa sinkabos na santos, na kaitupan na kapag gaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo sirigman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo,
at gabos na kagalangan asin gamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama, nyamo, nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadian mo, mangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa oroaldaw, itaumos sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot. Namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdato, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulit sa imo an kahadian, asinan kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Haray paghilinga an sa mong mga kasalan, kudi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburonyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya po niya nahihiras sa lambag saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamipi kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu namimibi kami, lugod, ang sakramento na sa mong inako ngunyan, darahon kami sa imong erokan, kung sain, ang sa imong apostol na si San Judas Tadeo nagmumuraway. Inihinahagad mi, huli kay Kristo, na sa mong kakurangan. Amen. Matuka po para sa nagkapirang announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po nyatong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nag-abot po sa 20,405 asin 75 centavos. Anaambag niyato sa siring na oras ng misa, nag-abot po sa 2,064 pesos asin 10 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 8,719 pesos asin 80 centavos. Nagpuon na po kanakaaging semana ang misa nobinaryo kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo, sagod po ini sa Oktubre 27 sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga, asin sa hapon alas 5:15. Sa aldaw na Webes, Sabado asin Domingo, ang nobena mapoon sa oras na alas 5:40. Sa kapiestahan sa Oktubre 28, ang mga schedule po ni Santa Misa, iyo po ang mga minasunod: 5:45 a.m., 6:45 a.m., 12 noon, 3 p.m., 4 p.m. Magkakaigwaman po ng prosesyon sa oras na alas 4 sa pagkahapon, asin susundan man po ini nin misa konselebrada sa oras na alas 5:30 sa pagkahapon na pamamayuhan ni Reverendo Padre Nolan K. Para sa mga mauot po maging novena asin Fiesta Mass sponsors, magdulog na lang po sa parish office. Siring man sa Domingo, Oktubre 26, iyo po ang ikaapat na Domingo ng bulan asin tada Sunday, kung sa inda daron ta po ang satong tada canister asin i-offer po ini sa offertory. Sa mga maot po magbakal ng souvenir items, arog kang t-shirt, mag, pamaypay, tote bag, available po ini sa opisina. Ipinapaisip po na poon sa Nobyembre 2 sa Good Pizza Cheese. Magkakaigwa po kinovena masses para sa mga namumutan nyato na mga kalag o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po ang mga pangaran kan mga kalag na buot nyatong girugdumon sa libro o sobre na yaon sa may parish office. Maut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Mga anonymous na nagtaoki 700 pesos, apat na 500 pesos, duwang 300 pesos, sarong 200 pesos, Milo 5,000, ERF 2,000, HG and Ian Peña 2,000. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huling bendisyon. Salamat po sa inyong kabos, lalong-lalo na sa mga nagsipaglingkod sa satuya pong misa, asin sa mga sponsors kan sa tuyang misa mo niyan. Ang kagurangan mapas sa inyo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon. Ano ma? Ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Ang
rakiman, o San Judas Tadeo, kami kaherakiman. Good morning.